T'aven bahtale sogodi žene, holaven o video. Holaven o video žuti tumare. T'aven bahtale. Holaven o video, t'aven bahtale sogodi žene. Keren teilen, keren teilen, žuti tumo Del. Či andi Wrocław. Ke si ma jek informacija. Taj na holavon, ke či ginavo tumare komentaro. Taj holaven o video. Signo, Fardako, Mres, Kri. T'aven bahtale savora žene. Keren teilen, žutil tumo Del. Holaven, keren teilen, teilen. Baro t'aven, me reslem khere. Taj kamav pačasa te tromači. Signo, Fardako, bahtalo t'aves, Feri Čiri, Trajicki. Sa bahtale t'aven. Keren teilen, žutil tumo Del. Holaven o video. Keren teilen, teilen, teilen. Holaven. Dolari, bahtalo t'aves, mujalo, holav o video. Niko, bahtalo t'aves, muro rajkano phral, holav o video. Kado info žal pačako ke vorbindem vi, le nano kamadosa. Adžes. Taj anda kodo mangav tumen holaven o video. T'al bahtalo, nano kamado, manglemas t'avel vivo upre. O Del te žutil le nano kamados. Leske kumpania. Lesko baro nipo. Sar le žene anda Frankfurt. T'an bahtale žene, mi chaja, e Rodolešči, e Bačkonura, le Morešči, Jankešči, le Fardešči, le Rom anda Čeho, anda Švedo t'an bahtale. Intregi žene t'aven bahtale. No, keren teilen. E gidilen šora mange pai, keren teilen, žutil tumo Del. Holaven, holaven, žutil tumo Del. No, vaj kade, vaj kade ande ašol, ke nai ma but ako. Žal i vorba karing o nano Colorado, t'aven bahtale sogodi žene. Lan ma anglunes andi angluni buči. Ke sar so phendas o nano Colorado ke hohamno si. Ale katka si opre inke vi le leske lajfura, sar anda angluno, či popaluno, taj či akani si leske lajfura opre. Ando angluno lajfo phendas nano Colorado. Ke rigate šudan ma anda lake vorbi, so voi phendas. Pe kodo phendan tu, šaj lončinav ma. Ka me kamav kaj le manuš. Pe kodo, maladas kodo ke vorbindasas mange ek žejno anda Čeho, taj khardas ma potserdimo. Sar adžeste kaj šudan ma rigate, taj pala trin džes trubulas e pačiv te žal ando Čeho, taj khardas ma potserdimo. Pe kodo vorbindem iki okvar tromači, kao nano Joško, taj gindo sajle ma bakana khote žav, žav ande muro čačimo vi te solaharen angla manuš ke vi khote le hireša manuš. Taj gejlem, taj phendas mange o nano Joško, karing o kirvo Joško, te avav, ke len i buči ande pesko vas. Ke tu ka phendan, nano kolorardo pe čo live, ke šaj žav ka me kamav. Ke kodo live o angluno vi mande te el lino, taj vi tute pe čiri riko, pre pe čiro Facebook. No ke me hačardem ande či vorba, kana phendan, romale, šaj žal ka vo kamel kaj manuš te žal te čačarel pe, taj te virašnil pe. Pe kodo, nano kolorardo, tradem me neki po aver džes, tradem me andi Pardubica. No khote phenden, vorbinde le žejne khote andi Pardubica, taj ašade buč. Pe kodo, kana si ma saba ando Čeho, taj trubunus pi pačiv te žav, lončinde ma kao nano Berci. O nano Berci vorbindas vi tute, taj vi kao nano Ježi. Tume phenden le romeske, ke i buči te na lel vo ande vas, ke i buči žal andi Poljska. Pe kodo phenden le tunči le nano Berceske, mištoj, šaj les la Berci ande čire vas, ale e švatki te av na. No me phendem khote, ke švatki naj. Švatki naj, ke sar biri i Elvis, taj me kaj phendas voi i Elvis, ke manca kado privatnie sas, nano kolorardo, soske švatki šaj aven mande ande muri soba, ande soimaski žutinto Del, ka voi phendas, ke manca kado privatnie kerdas. Mande naj andi soba 30 žejne vaj 20 žejne ande muri soimaski soba. No našti te aven švatki. Katka e švatki pa pildi, phendem. Taj či akani ke phenav la. Akani pale phenav la, taj vi phendem la. Ke naj švatki, ke bišade le mange variko, taj či džanav koni kodala žejne. Pe kodo, ašaden i buči vi khote andi Birna. Taj phenden, ke andi Poljska trubu te avav. Phendas tumenge vi khote o nano Berci, a o šavo rodinoj. Našti te phirel le granici angle taj parpale. No kado akani matrin kurke kodaleske, nano kolorardo. Pe kodo, tumenge sa tumaro tradenas. Phendas tumenge khote maj anglal ava o nano Berci. Taj tume sa tumaro tradenas. Pe kodo šudem ma me ando muro auto, taj avilem parpale ando Njamco. Kana avilem parpale ando Njamco, lončindem ma me kao nano Kamado. No, ke o nano Kamado te avel bahtalo, sasto, zuralo, Dej te žutil les taj lesko čalado, traili ke taj hirešo rom, taj vi vo sas ande krisa, taj krisa kerdas saba na feri jekh, 100 krisa kerdas saba. Sar ked avela taj vi avera. Taj manglem e nano Kamados te žutil ma ande kadi buči, taj phendem le nano Kamadoske, nano Kamado, me žav do pašara čako tuke te solaharen taj čira kumpanijake. Avav khote tut ando Wiesbaden, mangav tut te rakhes kidese manušen ke či džanav but e krisenange romen, ke angluno razo sim me ande kris, na sar i Elvis so maj butivar sas ande krisa, ke voi džanel e politiki taj e trikura sar kerel pe, nano Kamado, mangav tu te žutis ma ande kadi buči, taj te avav, Taj te džav ande muro čačimo vi te solaharen te trubuja. Pe kodo phenel o nano Kamado: No mištoj. Vorbinav me akani kote ka o Kolorado. Taj dikhav so phenen von ande kadi buči, taj so si, taj so naj. Pe kado vorbindas tuke, vorbindas ka o nano Ježi, či akani či kamav te hohavav vi tute, nano Kolorado. Taj phendan tu, si te vorbis tu če grupasa, si te vorbis tu le nano Mačekosa, le nano Janušeske phralesa, so phenen von anda kodi buči, ot birin ando Njamco te keren la von o nano Kamado taj leski grupa. Pe kodo vorbindas atunči pala duj džes muro dad o Pejta ka o nano Ježi. Taj phenel o nano Ježi, ke vi kodo si ma tele lino, taj šaj mekav vi kodo. Sar phenel o nano Ježi, našti te dav tume slobodija ando Njamco te keres kriz, ke nasvalo si, koronaj, si te dikhas maj angle, mek te na ačhol inke e buči. Le taj phenel muro dad kade: Naj nano Ježi, sar kade, či birinas te lišinas, o Ferenc rodinoj, taj me či biri andi Poljska te avav, si vi katka hire šaro. Phenel o nano Ježi kade te avel bahtalo: Šun, Pejta, či žal akani kado, ke vi e korona, vi o marimo, maj vorbinasa pe kado. Taj ačhol mure dadeske tele o telefono. No, pe kadi buči, las atunči o nano Kamado, phendem la leske, vi muro dad o Pejta. Taj phenel, ašta žav me ando Mannheim, taj vorbinav ke lesko kirvoj e nano Kamadosko, o nano Grofo, ašta vorbinav kote la Elvisasa, taj le kirve Grofosa, phenel mange o nano Kamado, te zalatvinas e buči, te na ačhol e buči, ke čačes rodino san. Kana vorbindas tusa, nano Kolorado, o nano Kamado o angluno telefono, phendas tuke vi vo, sar o Berci, phendas la tuke vi o nano Kamado. Aj o šavo rodinoj, bajura prej les. Taj vi pe lesko dad trubuj ando phanglimo te žal. Tu me či interesulindas kadi vorba. Či interesulindas tu me. Či linen e Romengi vorba bareske. Phendan tu pala kodo ke vorbindan pale parpale ka o nano Kamado. Taj phendan tu e nano Kamadoske: Šun, kadi buči či žal ando Njamco, trubun andi Poljska te aven. Ke vorbindan leske pala jek topa časo vorbindan leske, ke phendan anglune vorbin tume, taj pala jek topa časo vorbindan pale ka o nano Kamado, taj phendan, jo, si te vorbina, či birinas ame te keren tume ando Njamco kodo, si te avel o Ferenc andi Poljska. Taj phendas tuke pale o nano Kamado, naj sar, Kolorado, a o šavo rodinoj, so kamen te phanden les? Bajo po bajo, taj či interesulindas tu me. Pe kodo gejlas atunči o nano Kamado ando Mannheim, ke me phendem e nano Kamadoske, nano Kamado, či biri te žav. Naj šaj porončin von akani te avav kote taj te phanden ma, taj inke paše, inke došalarel ma o nano Kolorado po live, taj phenel 99 procenti čačes kado bajo. Kado pale o live, so tu kerdan, nano Kolorado, opre. Taj phende mange manuš, na, či žal kado, kana ba došalaren tu, taj phenen ke tu san kodo, taj phenen tuke hohamno, phende e manuš anda Njamco, či mal avel pe te žas atunči kote. Ke došalaren tu, aba ke inšinde prej tu avri. Pe kodo atunči gejlas o nano Kamado, taj vorbindas vi le nano Perlikosa, te avel bahtalo taj lesko čalado le Bužakura. Pe kado phenel o nano Kamado, sojde, aven žas ke dikhas o šavo čil pe ka godi, kamel te žal te čačarel pe te tolmačil pe taj te trubujal, phendas o šavo, vi džal te solahar. Phendas o nano Perliko, šun, ame či šas ame ande kadi buči, ke buči ande Polska ke vas, taj či kamas te perel ame kote holi, taj ke von akharen le Ferences andi Polska. No, vi kote pale le Rom phende ke či šon pe ande. Pe kadolas taj phendas o nano Kamado. No sar atunči? Či jekh ženo či šol pe anda Njamco ande, anda tute, nano Kolorado, ke tu phenesas e manušenge te na keren, ke trubu andi Polska te avav. No kado me či phenav akani, e manuš phenen anda Njamco, taj švatko si o nano Kamado anda Wiesbaden. Taj te trubuja pe o nano Kamado, vi te hara šola pe po live. Ande kodo atunči, phendas o nano Kamado, tume tumaro traden, Ferenc, so te phenav? Či biri te kerav me jekh ženo, ke manuš phenen ke von kharen tu andi Polska, taj von či hačaren ke rodino san. Ande kodo, dikhlem ke naj ma vešće, taj lem atunči ande muro čačimo nano Kolorado, taj nano Ježi. Taj gejlem te solaharen pe Biblija. Gejlem te solaharen ande muro užo čačimo, po dujto razo. Gejlem te solaharen taj phendem ande muri solav ke me šoa či kerdem lasa kadala buča. Či kamav te phenav e žungali vorba, ale dikhla sako jekh muro live sar gejlem te solaharen pe Biblija akani duj džes kodaleske. Gejlem te solaharen pe sako falo so hohada si Elvis Brejma. Paj pildi phendem la ke či džanav o voj si kodi vaj naj voj, ke lako muj či dičol. No me gejlem so tuke phendas la, taj so phendas la la lumake, taj gejlem te solaharav, ke voj so phendas tuke, taj so vi mange phendas, ke gejlem vi po angluno razo te solaharen, ke voj aba mange privatnie phendas, nano Kolorado, ke me te čuo e pilda ande, phen la ke me sim kodo. No anda kodo gejlem me ande muro čačimo te solaharen. Me vorbindem ma adžes sar le pandže šove ženenca, vi o Čurka. Adžes vorbindas tuke pala o live. Vi o nano Kamado, pala akani dopa šaso kodaleske vorbindas tuke o nano Kamado. Taj phendas tuke. Sar akani te džal o Ferenc taj te kidel le Romen? Kana ašaden tume le manušen, Kolorado. Taj phendan tu, naj sostar, ki mek te kiden. Aj phendas tuke o nano Kamado vorta. Kolorado, aj tume ašaden ame ande buči tejle, taj o šavo gejlas akani te solaharen, ke či var te džal te solahar, Kolorado. Ame aba ande buči či šas ame ande, ke jekh solah si. Phendas tuke o nano Kamado akani vorta. No kodala žene so kamenas te šon pe ande, či šon pe aba ande. Džanes sostar? Ke solahardem ande muro užo čačimo, nano Kolorado. Phendas la mange vi o nano Kamado vorta, ke či var te džav te solaharen. Taj te kamen tume Elvisate, čačaren pa kodi pilda, ke naj voj. Proszę bardzo, mure šavora te meren, ke phendem me ke či džanav koni, taj naj švatkura. Ko pe kodi pilda, ob si voj vaj naj, meken te džal te solaharen, ob si voj vaj naj, vaj len la vaj phenen ke me solahardem, ke či džanav ke voj. No anda kodo t'al bahtalo o nano Kamado, o nano Kamado vi lončindas pe ka godi, sar kaj Bužakura, sar katka, kaj Njamcara lončindas pe. Taj phende von, či birinas te šas ame ande, ke i Polska phanladas o drom. No akani šunes tu avri, nano Kolorado, t'aves bahtalo, ke solahardem Ande muro užo čačimo, taj akani ov mišto, mek te lel o Njamco e buči ando vas. Jo, nano Colorado. Ke vorbindan tu če grupasa, taj phendas či grupa akani, te avel bahtali či grupa, o Del te žutil le karik godi žana. Ale hačaren, na šunen feri jekh rik, šunen vi muri dujto rik. Ke o Nano Colorado phandavelas mure droma ande, taj si ma švatko, taj si o Nano Kamado, so lončilas pe, taj kerlas pe, taj phandavenas vojne droma. Taj te na pačan, vorbinen ka o Nano Kamado, te avel bahtalo taj lesko baro čalado. Taj phendas tuke akani vorta o Nano Kamado. Sostar akani e jekh so lah si, so lahardas o Ferenc. Taj ame abačišas ame ande leski vorba, sostar? Ke kamasas, taj akani so lahardas o šavo. No akani ašta Nano Colorado, šov ma pale andi vorba, avela i Elvis, me inke muro inkro. No i Elvis, Nano Colorado, lake naj khanči o marhimo, ke voj aba 20 berš rigate sas. Ke či inkrelas la konik, no lake naj baro te žal bangeste so laharel. Ke lake kodo sar o marno te has. Vaj sar te les o pudino, taj te has rojasa o pudino. Kade lake i so lah. Anda kodo phendas la tuke adje so Romo čurka. La naj vorba, taj la či birin te šon andi vorba. No, te kamen te čačarel pe pa pildi, proszę bardzo, mek te čačarel pe ka kamel, končola pe lasa andi krisi, bahtali te aven kodala žene. Ale, katka, me so lahardem, kon hala manca, kon pačala muri so lah, pačala, si ma mure žene kon pačal mange, taj kon či pačala mange, ašon, kade so te phenav. O trito pale. Sostar i Elvis, kana naj voj pe pildi godi, mek vi voj te džal te čačarel pe, man či interesuli Elvis, romale, žutil tume o Del. Nano Colorado, man či interesuli, ke či var me te džav te so laharen, 10 var, 5 var, ke či var. Naj tumende jekh so lah, či džanav, no sar me džanav, Nano Colorado, na holevos, so te phenav la tuke, ale musaj te phenav la tuke, terno sim. Kodo kon či lel i so lah ande, naj mange krisako rom. Naj krisako manuš. Kodo kon či pačala so lahake. Kaj tu či te na phenel peske krisako. Anda kodo phenav. Kaki vorba. Me vorbindem vi mi to Nano Kamado, tu aša dan amenge e droma. Taj tu aba maj angla džanesas, kana aba ando Čeho simas, ke rodino sim, taj bajura prema, Nano Colorado. Taj šudan tu tu adjes, taj boldan i plata, taj phendan tu, jo, žan keren, dosta, na keren ki či but. Ke peren hovla, aj tu kerdan, Nano Colorado, kado, ke tu ašavesas pe sako falo. Adil to Del. Me vorbindem ma mure ženenca. O čurka, o Nano Kamado te avel bahtalo, ke dikhlas vi kado rom, ke ando čačo čačimo geilem te so laharen, ke ka o rom vorbinavas ande džes po 10 var. Te kida ma taj te avav lese, taj te so laharav, taj te kide le manušen, taj tume či mekenas. No kon hala manca taj kon pačala muri so lah te aven bahtale, man si mure žene kon pačal mange, taj kon či pačal mange, kon či pačal mange, ašo kodalesa. Taj te phenen ke hohava me, si, inke traili ke o Hirošo rom te avel bahtalo, Nano Kamado, lončin tume leste, te phenen ke me hohavav, či hohavela o Nano Kamado anda ma. Taj manda dragone Devlesa, mande buči phandadi, sar so šudas pe vi o čurka, so vorbindem e Nano Kamadosa, sar so mure nanura, mure dadeske kuzinura, mande i buči phandadi taj lende, sostar, ke geilem ande muro užo čačimo te so laharen. Taj manda dragone Devlesa o Del te žutil tume karing godi žana, but bahsastimo mandar, ašon Devlesa.